Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauluan. Dinudurso, apang nagdan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ngay salani, kaslasan ka mat anaragsak anang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngayon saan lata maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam? Amangan nga minumaaman ni nanang ko. Sigurado nga ungtanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanyak. Nga, kasanon nagsikuga? Sika talaga. Ay ayaten ka. Ngam di na kayat asawan, agapo tagayan ayatan, kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasta, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga agalisto ka. Mapmapanan tiyal daw. Ngam awan mo ti maawis yung amainayon kada tayo. Araramidin mi matamin akabalan mi, Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka. Aramidin amin nakabaalam. Pangulo. Rug-rugi pa lang data. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad-adumat ti responsibilidad tayo. Isa-asa na mabalin ngagpatay-patay kayo. Pangulo. Diyak kaya ti puro sa ulaan. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Ay. Kinarkaro na kitin. Kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Mirna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan day ta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon, no adumanan ti sao ni Pangulo. Among matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadag, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak day ta lalaki, Olive. Asino ti dakdakamatam? Day taman linabsan ta lalaki. Transferring ata? Wan nga paiso niya. Amangan mo't no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Ha? Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marshal. Ala ni da ito Api ngay pulong nakngay. Awan matimadian na isawang ko Joke laeng siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami, sikat aking basol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo't ti panagadal mo? Nasaya at latamat, nanang. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlakan ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na. Wan, nanang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka.
Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wala nang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Ha? Apay, Merna. Rumwarta. Sa dino ti papananta? Bilin ni Pangulo rumwartayo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam agannad ka Di ka basta-basta agsasaw, no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Mirna. Narigatan. Amangan no dagiti masalaw ta, kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, adda man ang lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamad kadwa na babae. Kat, apay nga rod akas ti jar mo. Kasla malidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga taday jay. Kat anya ko man o nobya na. Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tarik nam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mangpanpansin iti sabali a lalaki. Alawanan, lipata mo ti imbaga. Italamanan nga kuyog ta siya lani. Kailiw ka unayin. Ano santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikumanta. Wen, siya lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan ta itinaranyag ang masakbayan. Wen Marshall. Ngam. Oh, apay nga ngagsanay ka. Ada ka di parikot? Awan, adala pang panunutak. Kabailan nakngata ni nanang apagadalan? Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutam, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapu ka dagiti gamrud apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakderan ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan a rason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pay laang iti panunot ko ti kinaranggasda. Ala, sana bali. Agtitinulong tayo amang singer kadagiti tattao amasaknan. Gapu iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, ta agkikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo't? Mas daawak lang amin. Gaputadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday di a lalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano?
agsardengatan nga agadan. Ay, mainay-nayon pa'y day pang panunutak. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ada ka natlagayam dito eh. Marshal, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala nga min pampanunutak. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutak nga min. No anya ti isubmit ko a project ko iji may sa a subject mi. Sigurado ka? Wan. Kung naklakit din no anya. Naimaglakit din. Kaya nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na no anya ti pampanunutak. Olive, kasladya kon ay ayatan ni Marshal. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Nga mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshal. Wan, nasingpat. Nga mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. Ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. No madlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya ti kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramidem. Ay, mariknak nga ruod nga awanin panagayat ko kenkwana. No makan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidem, kasaritam ana imbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyo. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidem amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wan nga rod nanang, day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshal. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka diya kasarita ka. Apay ka di, Marshal? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani di na kon kaya ta kasarita. Awan mati mo ka nagbasulakan ko ana. Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko kenkwana. Iso apang aasim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan a parikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshal. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asyak? Please, Olive. Ibagam kumakanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshal. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo. No anyaman ti mapaspasamak iti nagbaetan nyo. Ornusan nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka ko ma. Apay akastamot din ti panangkitam kanyak. Marshal, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka ama imay-mayang. Marshal,
Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka no na ibagam ken kuana. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. Aday mbaganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gaputa si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam ko mano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di amaamuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige. Danggam nga rod di bagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Nakasaganak adumngag iti ibagam salani. Iso apang asim. Ibagam kuman. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti bagak. Salani. Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. Anya? Wan, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itod mon ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akala at matanda ito'y adesisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall. Imbagak laang tipod no amarikrik-nak. Shalani. Sana bale tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. Ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Shalani. Diyak ka balan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam at unuyan dagitang arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanin ti maramidak. No talaga di na kun ay-ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay ko ma. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan. Nagsakit talaga ti riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Shalani. Saan tatangal ti panunot kan riknana, Marshall? Iso nga aklo ng matan tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan mo't mo ka nagbasulak kan kuana. Sa anak mo't nga istrikto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas itinakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayat na pa'y nga agmay maysa. Iso siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive. Ala, aklo naman, Marshall. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y kit diti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y tibiyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumtunto ti umno a panawen para iti day ta abanag. Wen Olive. Agyamanak. Gaputadda ka nakasagana adumngag kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak tibiyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Shalani. Idi nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ang ti estranghero ang lalaki. Italaang ang makita ka. Ha? Umasidag kanya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Ngam edlatan, miss. Mabalin ka di amaamuan. Noon niya ti madaydayaw anagan mo? Siyak ni Shalani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manan amakita ka. Miss, italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo.
Malagip ko ngamin, nakita ka idin. Ngam, kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito eh. Saan, Shalani? Imayak. Da ko ma-i-introduce ko kan ka. Anya day ta? Anam panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta. Amangan no mabalin, nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar inton Huwebes. Urayan nak dito eh. Tapag saritaan tanuan yaman day tangay bagbagam. O sige, kat agyaman ak, Shalani. Agyaman akmat, Ed. Agkita tanto inton Huwebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wen Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasitgan nak idikalman. Kat nakiam-am mo. Ay na, sika talaga Shalani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalagkan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag. Rumorto matla ang tipod no aburik na. Ay basta, nalag-antirik nak iti day ja lalaki. Kat agkita kaminto inton Huwebes. Gaputad da ka no ibaga na kanya. Anya? Wen Olive. Ay na, balaagan ka manan Shalani. Agan annad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo amu ti pudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo, numan mano tayo lang. Huwag nga ron, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat di. Ngam no ita, panagkunak. Mabalin tayon arugyan tiyag karaw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo ag dakiwas iti ili. Intaya ag obserbar. Tapno ammo tayo no anya ti umuna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo. Kagidan na ita ti panag-recruit tayo karag iti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan annad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nakmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. Adda freedom mo ako nada. Ed, Patsyak addi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gaput awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gaput may salaan ti kayat mi ang mapasamak. Kontraan dagiti kilo a pagalagadan. Ken mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamuam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iji pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaud mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Wananti, Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo ko mapaayon. Kan oray siyak, namnamaag ang makaturpos ka. wan auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kantaw. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, among ka di? Ado ka nung ti mataktakawan iji sentro? Kasta aya. Wan, ay na, nakabutbutang ti mapaspasamak itan. Ha? Unay kamatan, Shalani. Apay ka di akasta ka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay ka di ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? Wan Olive, iso day ti parikot ko.
Nangatuunay ti expectation dananang kan ni antit. Kat no maamuan da dayta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaan mo tibagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo ngagtrabaho. Un nga ron, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakan ka, sumurot ka kada kami. Tap na mapunas ti saam amarikrik nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsaga na dangiji at tao. Tas singir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan pa nga ita? Tas saan tayo pa yan nakasagana? Un, Pangulo. Ngamnam na maakto. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka madanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Tasaan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti jar mo ita, Shalani. Apay, adda ka di parikot mo? Ay, talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin aya dayta. Ma-stress ha. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Wan, Ed. Diyak ka mo tiaramida. Kan... Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo itinangato unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani. Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka, ano sumurot ka kada kami, awan to dagita parikot mo. Anya? Uwan, Shalani. Gapo ta puro ragsak, ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangadang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, Shalani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gapo ta simple lang dayta. Madadaan lang ti pintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, Shalani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antirik na. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? No kasta, nagkita kayo manan? Win Olive, kat amom ka di? Naglag antirik na kan kwa na. Ha? Nasingput ni Ed, kan naragsak akasarasarita. Kan may sa, kasla kayat kumitun ti makigrupo kadakwada. Ay na, Shalani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di ka agdardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akin na taar na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang ay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlaw ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dadya agayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di dayjay. Agayan ayat da ka din? Saan mat ket di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga Ed. Kat di na pa'y am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat ti dakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga Ed kan kwa na. Kat kinunal ket din akas lakayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibaga iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan ako
Nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron, Marshal. Adaatap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anyan ni Shalani. Amangan kit di no mairubo iti daytang aramiden na. Wan nga ron, Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya dayjay, nanang? Shalani, anak. As ino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mo't nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalikan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan maysa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya daken ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo, nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mumut kanun ikan kano. No iso ti makisarita ken ka. Bayan nyo, nanang. Siya kun ti makaamu iti day ta abanag. Didak pa kadanagan. Agin lalain mo't day nga Olive. Kunamla no asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga agtugtugaw, Shalani. Nasaya at matay may ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin iji benches, ngam awan ka mat. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka. Olive, Apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, Shalani. Shalani, apay ka di akastamot, tanti pa nang kitam kanyak. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak. Agin lalaing kamat anya, Olive. Apay atila imbagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isak-sakit? No talaga nga isak-sakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputaan mo ka din nakdanggan. Nalaing kamat anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattauan ang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat kong aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang matsyalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita, ibilang kan ajak am mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshal. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapoy ti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anyamat ta ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kwa na, Marshal. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irobo. Kan jak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto.
Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gaputay bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshall. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana Olive. Rumbeng panunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panagkunak, talaga naragsak ti panagbragyo. Kas makitakan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayundak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputan na awis kamutlangan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gaputan jak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang arod, Shalani. Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbalin nga informant ti grupo. I-report mo kada kami, no adda dagiti amom amapaspasakitan. Dagiti kilo amapaspasamak iti lugaryo. Ken aminen amaobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Magkitayo kakadwa. Uray aglemlembeng tayo. Kabalan tayo lahat tati agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan anapudno kayo iti grupo. Ngamsakbay nga giwayat tayo karag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol nga agtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan na ita? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Kan masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlaang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo? Adda naawis ko, Pangulo. Saan pa'y anak kasagana asumurot kanyak? Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout? O sige. Ngam obserbaran nyo anaymbag dagiti awisin nyo. Kita nyo anaymbag, no talaga adesidido damat lang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mat, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawan, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Mauray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalata ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalani. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Unyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay ang mga nuga po iti bartakyo kat malipatan nyo ti agangas. Saan nimat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan.
Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kan dagiti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Kat numaipapan iti grocery arin out tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale, awan mat ti dinangran tayo nga oray maysa. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Hay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inan-anusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan yamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit di ta nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Ay, jak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo nanang. Tatalaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bali, agsubli akto. Mano alawasan alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumit lagam adisidido anak isina kanyak. Amangan no pimanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga simurutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la amis mo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kan ti biyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gapo ta imbay kayo, Marshal, Barok, ule balasang ko. Wana na. Gapo ta umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleb. Ay, manu alawasan. Asa na nagaw-awid ti anak ko? Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti jak amo. Gapo ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jak amo no sa dino tinagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtaga rin, Shalani. Jak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas da awak lang. Gaputa na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga rod nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot.
Gaputa makitak nga enjoyment ti panagbiagyo ditoy. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas, ngam saan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadag iti otoridad. Ngam saan latamo ta nabirukan. Wan nga rod, talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wan nga rod, talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed kankwana. Panagkunak, saan pa yaman pali na sumurot ni Shalani itipag na tayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo? Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karag itipag na tayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan maysa, adupay dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga ipakaawat mo dayta kan kuana. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbang. Saan na bali, Pangulo? Siya akong timakamo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana. Manang luling, di mo kumabaybay antibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Kat kalaat nga agsubling. Sapay lako mga rod takasta, Aurea. Kat sapay kuma, tanasaya at ti kasasaad na, no sa dino man ti ayan na ita. Manang Mirna. Oh, apay ka di, Ed? Ada ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutangak. Anya? Manang. Apay nga minaya? Ibagam nga minan Nalag-antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asikalaan ti pangibaga ak iti daytoy. Ha? Manang. Maipapanday to'y ka ni Shalani. Oh, apay ka di? Adda ka di parikot ka ni Shalani? Awan, manang. Ngam mariknak nga gayata kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Edgar, ngam sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya?
sa dino ti papanandaed. Anya matigasat nga agururay kada Marshall kan Olive. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.